Mi a hasi uso di mi derecho pa por yama e minister di Hustisia, Minister Meester Andin Bikker, pa e por bin Parlamento bin responsabilisá su mes, bin duna un splikashon di su ministerio ku tin di aber ku hustisia, pa dun bin duna nos un splikashon pa loke ta trata e atrakonan ku ta tumando lugá último dianan. Pa es motibu, mirando ku último tempu, manera mi a bisa wòri, atrako a lanta kabes, nos ta di opinion ku pueblo kier skucha tambe di e Minister di Hustisia kon e ta bai hasi, ki planesnan e tin pa sigui ataká i kombatí òf mihó bisa prevení tambe atrakonan ku ta tumando lugar. Maske mi di bo bisa robe, e ta difísil, tin bia lo bo kier pa bo por protehá pueblo di tur atrako, pero e no ta nada fásil. Bo ta bisa gewoon bo ta zuig uit bo duim, anto ta un kos ku bo por yega stòp zomaar. Loke sí nos tin ku hasi ta komo parlamento, komo parlamentario, nos mester keda ku wowo vigilá gobièrnu, den e kaso aki vigilá e minister di Hustisia. Kiko ta su planesnan? Kon e ta bai hasi pa prevení esaki? Kua ta e personanan? Ki tipo di nashonalidat e personanan aki tin? Ku último dianan ki tin e fenómeno di atrako aki na Aruba? Kuantu por siento e ta di nos personanan lokal ku ta hasiendo atrako i kuantu e ta di stranheronan? I si ta stranheronan mes, di kua pais mas tantu esunnan ku ta echando e baina aki? E malechornan aki ta richt, ta tira fuertemente ariba e parti den area turístiko, ku esei ta sita un kos ku inkreibel ta tumando lugar aki na Aruba i ta inaseptabel tambe pa nos por aseptá ku e malechornan aki ta hinka den nan kabes pa bai hasi nan fechorianan pa kometé atrako den area turístiko. Nos ta mira tambe ku nan a tribi asta di drenta den hotel, den un hotel di sinku estrea pa bai tira un atrako. Mi ta kere esaki ta kosnan ku ta inaseptabel. Nos tin den bullpen ke tu bai akinan tambe. Nos haña bèk di Raad van Advies. Nos ta hasiendo algun kambionan ariba e konsehonan ku Raad van Advies a duna nos riba nos lei di inisiativa pa loke ta kastigo mínimo, pa loke ta trata tambe pa tipo di krimennan, delitonan manera ku tin di haber ku atrako. Ke men di di nos parti tambe di parlamento nos tin ku hasi nos máksimo esfuerso tambe pa kambia leinan ku ta bini, pasobra un atrako den área turístiko òf un atrako riba turista ta inaseptabel, pasobra nos tur sa ku turismo ta nos úniko pilar ekonómiko ku nos tin, ku nos a resta i nos mester kuid'é ku alma i kuerpo.